kaano eh. Ta, adto na ta. Babay na ta na. Tala mga adto na ta. Uy. Manglakaw na ta. Adto na ta sa suminot. Tala, tala adto ta sa suminot. Sus, adto ta sa suminot. Ah, adto ta sa suminot. Woo, adto ta sa suminot. Woo, adto ta sa suminot. Woo. Uy, suminot. Woo. Uy, suminot. Uy, suminot. Woo.